Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terutama yang kami hormati yaitu Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Asmat, istri Ibu Asna yang kami hormati. Juga yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jarok, Bapak Lurah setempat yang kami hormati. Juga yang kami hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang mengucapkan salam hormat, salam berbahagia selalu teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Asmat dan Bapak Ibu Asna. Semoga Allah memberikan pestanya di hari pestanya Bapak Asmat, yaitu diberikan kesehatan, diberikan kemuliaan, diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, untuk menyingkat waktu, kami putarkan saja dengan irama-irama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Selamat mendengarkan. Siapa bilang tidak disayang Pauci, siang dan malam terbayang-bayang. Buat Bapak Uci yang punya mekar kondang. Piring pinggang memang sama rasanya. Buat Bapak Uci, piring pinggang sama rasanya Bang Ona, pohon selasi Bang Ona, di alun-alun saya. Kalau ditinggal Pak Uci, apa rasanya? Kalau ditinggal apa rasanya Bang Ona? Makanlah nasi tidak mau turun. Satu dua siku dari satu dua siku dari tidak sama kuda yang belang sayang. Kalau satu dua jangan dicari, satu dua gampang dicari, tidak. Gunung Kidul pasirnya putih. Gunung Sinur pasirnya putih abang ungu. Jambu hijau jatuh di tanah. Bangun tidur menang, kepala pusing. Bangun tidur bapak ucing kepala pusing. Kalau jodoh masa kemana? Buat bapak ucing. Kipir abang kenapa layu? Kipir abang kenapa layu? Jambu hijau jatuh di tanah. Jangan dipikir memang gampang terlalu. Jangan dipikir sampai terlalu. Jikalau jodoh masuk kemana? Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu versi selamat datang. Selamat datang juga teruntuk para tamu undangan dari mana saja berada. Kami kirimkan untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Asmat dan Ibu Asna. Semoga beliau pestanya hari ini diberikan keberkahan, kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kami kirimkan untuk para pedagang yang belakang maupun depan maupun samping kiri samping kanan, yang para pedagang supaya laris manis Tanjung Kimpul dagangannya habis duitnya kumpul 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 dah kumpul. Kalau udah kumpul mah barang ngebul. Tahu apa tahu tanya ngebul? Bul. Bul bul. Sri ada Sri. Ada. Doang keset kayaknya semangat. Kalau rokoknya cukup, kopinya cukup, makannya cukup, semangat kerjanya. Cukup, cukup dah kumpul dah ini mah. Ya. Semangat kerjanya. Ya, kita puterin dah dengan sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis. Selamat mendengarkan. Buat Bang Wawan yang punya Uber. Buat Bapak Hajat sekeluarga, untuk tamunya semua. Terang bulan terang kali. Terima kasih. Walaupun hatimu Bapak Uci bisa mati. Buat Abang Ungu sebentar di rumah ini. Sayang, sayang, bisa mati sayang. Kalau saya percaya memang sama lelaki, aduh sayang. Saya percaya sama lelaki. Berani sumpah, berani sumpah, takut mati. Kondisi hati tambah boleh dilihat bahwa Bapak Abang yang punya makan kondang. Halo. Halo. Buat Bapak Hajat keluarga. Ya Surabaya memang berupa-rupa. Jiwa manis besi om berupa-rupa. Buat bosi om Bapak Haji Ali. Ya sapu tangan memang jatuh di lumpur. Buat Cipani. Sayang, sayang adiknya. Dan Bapak Subul Hajat, Bapak Asma. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa. Aduh sayang. Ya sungguh lupa Bang Onan, tak bisa lupa. Lupa sebentar, lupa sebentar bosi om di waktu tidur. Oleh-oleh di kota raja bosi om, boleh tak boleh memang dibawa saja. Buat Abang Ungu, sudah ketemu. Sayang, sayang, bola jembatan Bang Tarmi, buat Bang Tarmi. Bola sudah lama tinggal di mana? Aduh sayang, sudah lama nona tinggal di mana? Baru sekarang ya kelihatan. Ini lagunya yang kita mani, apa maunya? Oke, baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu tentang manis makan manis saya kirimkan untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Asmat dan Ibu Asna, juga teruntuk Bapak Subur dari keluarga besar Saibul Hajat sekeluarga. Salam hormat untuk Bapak Subur. Juga kami kirimkan teruntuk para pedagang samping kiri, samping kanan, depan, belakang, semuanya para pedagang supaya laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul. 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 Kumpul, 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 kumpul. Kumpul dah. Kumpul lagi dah. Berisik Bapak. Bersuit mulu. Bapak ubannya banyak amat, Pak. Mertua saya. Mertuanya Bang Dodoy. Oke. Untuk Bapak Ucing yang punya kawasan Mekar Kondang, saya kirimkan teruntuk salam hormat, salam berbahagia teruntuk Bapak Ucing yang punya Mekar Kondang. Juga teruntuk Bapak Hasan yang punya kawasan Meruya. Saya kirimkan teruntuk semuanya dihibur bersama Lenong Sinar Terang yang punya alamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Oke, kali ini kita putarkan saja dengan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantar. Lagu Jali-Jali Bunga Siantar khusus kami kirimkan untuk Bapak Meli dan Ibu Nani. Ya. Dimanapun berada. Ya. Semoga berbahagia. Mari. Pamagiri tau tarema mau manyusul di Bandung Gali-gali lagunya saya menyanyi sama kawannya. Tarik yang indah buat Bapak Uci yang punya pakaian kondang. Hey! Warung bingung gedong sawangan. Jangan bingung-bingung. Sayang di sayang bosi om beli bis mandi sepanjang kali bosi om Bang Ona. Warung bingung memang gedong sawangan. Sayang di sayang Tuh, udah ngerokok tuh. beli bis mandi sepanjang kali bosi om wajib pani. Yati bingung memang bagai layangan. Hati bingung bagai layangan. Sedih sekali setiap hari. Ya jali-jali memang ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Lagu jali-jali ini dianya. Banyak orang menjelangkan, banyak orang menjelangkan. Saya sendiri bangun berjalan kaki. Banyak orang menjelang tangan. Saya sendiri berjalan kaki. Banyak orang dibilang jangan saya. Banyak orang dibilang jangan. Buat kapal madrasah, saya sendiri senang di hati. Selamat datang Bapak Madrasah. Jalilah jali siapa namanya saya. Jali-jali siapa namanya. Saya menyanyi pemandaran itu namanya. Jatuh di kor si bos si op gambar wayang. Buat bos si op. Layang, layang bos si op di gambar wayang. Buat bos si op. Sayang di sayang jatuh di kursi di gambar wayang. Buat bos si op. Ya siapa bilang memang tidak disayang. Siapa bilang tidak disayang. Siang dan malam bos si op terbayang-bayang. Bos si op. Cianjur ada memang Sukabumi. Cianjur ada Sukabumi. Sudah terlanjur jadi kiasini. Buat bos si om, bos si om, terima kasih bos si om. Bos si om. Pendap-pendap di dalam terang. Sayang, sayang. Rame, rame di rumah ini. Banyak, banyak pemandangan di orang. Sayang, sayang. Buat pemandangan, kalau tidak enak Bapak Uci di kampung orang saya. Tidak enak di kampung orang, tidak sama kampung sendiri. Terakhir ada nona kasih kami saya. Terakhir ada kasih kami badan terlanjur jadi begini. Oke, baiklah para hadirin sekalian. Saya kirimkan untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Asmat beserta istri Ibu Asna, dan keluarga besar Saibul Hajat sekeluarga Bapak Subur. Semoga Bapak Saibul Hajat diberikan sama Allah rezeki yang banyak yang barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Salam hormat untuk Para tamu, para undangan yang dari mana saja berada, semoga terhibur hendaknya bersama Lenong Sinar Terang. Jali-jali beras tumbukan yang dipilih sama saya, perempuan yang rada gemukan, yang rada gembulan. Bener itu dia. Kalau sudah gembul mah makannya rada gemukan Bang Dodo. Tuh si Mila rada gemukan tuh. Iya. Pak Marwah tuh lagi diet tuh. Oke, untuk malam ini kami akan menghibur para bapak, para ibu. Oke, baiklah para hadirin sekalian, kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat, semoga berbahagia hari pestanya, diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin. Kita putarkan saja dengan sebuah lagu Setambul. Lagu Setambul ini kami kirimkan teruntuk Bapak Hasan dari Meruya dan buat Pak Ira, dan yang terakhir untuk Bapak pengejek atau pelayan dari Bapak Saibul Hajat, mohon dibawakan air minum atau sepentas. Iya. Pak Perwari, mau air minum? Ya. Halo, halo. Buat Bapak Uting, buat Komandan Hasan, buat Abang Ungut, yang punya pedang, buat Bapak Hajat, buat keluarga. Mengapa aduh sayang. Yang jelas Kalau seorang bujang banyak yang sayang. Buat Bapak Mandarasa. Ai, riam-riam si bangkau bosi oh. Apa? Bosi oh. Bambang melati bosi oh jatuh di tanah. Dipikir-pikir bosi oh jangan terlalu. Dipikir-pikir jangan terlalu. Jantunglah hati bosi om masa mana. Bang Onan bosi om Cipani. Biru-biru bukannya kain. Kembang melati memang jatuh di tanah. Bosi om Bapak Ira. Jangan pikir, jangan terlalu. Rindit rincang, si rindit rindit rincang. Mata saya melirik bosi om. Bosi om. Kenapa hati saya tergoncang? Buat bosi om Cipani, Bang Onan. Bapak Ucing yang punya Mekar Kondang. Buat Bapak Medi. Buat Bapak Meli, buat Bapak Mandarasan. Sudah dilepas nona manis, jangan-jangan dikenal. Sudahlah jadi Bang Amsir, sudahlah jadi Bang Amsir, si orang lain. Buat Bapak Meli. Ai, bajang-bajang ke kali sutra Abang Onan, Abang Onan. Oba. Bakarlah tulang memang baunya sangit. Buat Bang Onan, buat si O. Dilihat gampang Bang Onan, dipegang susah Bang Onan buat si O. Dilihat gampang dipegang susah, ibarat Bulan-bulan Komandor Asan di atas langit. Bapak Mandor Asan, Bosi Om. Terang bulan terang di Bandung, Bapak Mandor Asan. Pasang pelita Bosi Om di pinggir kali Abang Onan. Abang Onan. Bapak Belit. Hati memang ada di mana. Bapak Mandor Asan, Bosi Om, Abang Onan. Ada tuh. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam Bapak Meli, Bapak Meli. Ada. Yang mana orangnya? Di mana? Terbayang-bayang. Hawa. Buat apa jabatan ini? Buat Bapak Belit. Kalau ini patah di dalam tulang. Buat apa cari yang sedih? Buat apa cari yang sedih? Kalau sedih sebatang ditinggal pulang. Hari-hari majalah indah. Kalau indah di jalan Bapak Beli tengah muara. Bagi hari saya memang mencari makan. Bagi hari mencari makan. Maka dijual suara. Permintaan lagu untuk lagu Bambang Oke, baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu Gambang Kromong Asli Tawi Tempo dulu. Kita beralih ke irama lagu-lagu dangdut untuk kalau ulang muda.